Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bái, aijjar uggwá hóbor loi házir ói giyí, ziyán maze cúruttún ila añára Rohingyar babote ziyán asé hóbor yían hoiyúm. Ziyán óilde onora hoi faro, íba Daktor Yunus asé Bangladecor Prime Minister, íba torfóttu officially elan gorí félaiye, ila 1,80,000 lóti Rohingya Bangladecottún ziín aiccé de asé refugee, iínoré fargai dibo, repatriation goríbo. Ila tokka tokka hodún hodún goríbo, ila tokka tokka lattát mazé ila 1300 report or mazé íbar onora ze dekór eçé to asé. Te ila un bade un, un bade un ila goríbo, ar hoóñttu hoóñttu goríbo, tarík to loppa no za. Kintu hodún edún edún goríbo, kuáñti yían leká loppa giyé. Te bái, onorattú uggwá hotá sual uçíbo de, endilla manúic to zaibo goi, ila ICC ttu arrest warrant bair gorí asé, ar UN or torfóttu hoóilde hotá, ziín Rohingya saádde óile zai faribó, no saádde óile zai no zaibo, mani Rohingya hoódde óile hondilla, mani añára iín iín sai, iín no dedde óile añára kiyólla zai. Te endilla hoi aijja 8 bosór ói giyé goi, kintu ítara yó iín no de, ar añára yó zai no fari. Te endilla óile toiyari nái de óile endilla mazé ar oinno dilla lain ekka to hámaka laibo, zato foribo, yián hono añárar dec no. Toi lain, oinno dilla lain, Daktor Yunus ziba asé Bangladec, íba lain oinno dilla hondilla goijjé, yián to añára hoi no fari, kintu 1,80,000 lóti Rohingya repatriation goríbo hoódde íba. Yían mazé Rohingyar faida hondilla óibo, yían hono Rohingya aiccé hoi no fari, aiccé. Ar íba hon laine gorér, keéngorí gorér, yían sár moto dehá zaibo. Kintu arekkán jinis honnán yián hoilé bái, manúic un hámaka repatriation gorá foribó, gorá to foribó, kintu keéngorí goríbo, ar hodún hodún goríbo, ar e Rohingya iínor zun loizar, únore loizai bade keén goríbo de tará. Iínor babote asóle honókkán jinis muúntu faa no za. Bos manúic hodún repatriation goríbo, 1,80,000 goríbo, yá bade ar hodún edún goríbo, yá bade ar hodún edún goríbo. Mani dui tin borat gorí manúic ki goríbo, repatriation goríbo. Hoóñtte goríbo, ar gorí bade manúic un tákibo hoçé, ítara gór bari dibo né, zaga zobin dibo né, ítarare. Yar age 8 bosór fán ziín saái saái táikkil Rohingya, íin dibo né. Ar íin no dedde óile bái, añáráre to fura cúruttu lóti duñrai di faitto. Yá duñrai kiyá no de añáráre. Íin no dedde óile, ar UN ottún kiyólla edin lamba cúñça gorí, edin lamba deri gorí añáráre 8 bosór fán Bangladecor kemfor mazé raká foijjé. Íin no dedde óile bái. Toi íin no diyóre di faitto buli cúruttu lóti añáráre di féla foitto, noóile añárattún honóre, onoráttu bekkún hoi fare, eçé honíkkattú honó gom no lager bái. Toi bout maincór tháre de Rohingya torfóttu beci kattali óiye Bangladecor ei kemp iínor mazé táki táki beca beci giyói zargói, tará ónoi zargói, bilkul kessú no bái. Onora hoi faro, 8 de 12 át ola gos ziín asé, iínor mazé gólile buzá za. Háttú hondilla cánti lager, háttú hondilla cánti no lager. Toi bái, bout kessú tháre de añára Rohingya beca beci kúcit, ar beca beci decór sinta no gorír. Ar endilla mani añára beci cántit fori giyói, ar zen decót ai bade endilla thárer. Kintu endilla bekkún endilla no bái, kessú bái de buzá, kessú bái ekkana gorí kúci gorí bera nizor dec noóileyo. Kintu aró beci bái asé de házar cótor mazé bái 90% maincé dilor bútore perecani ar ocánti táke. Toi hás gorí bái ekkán jinis buzá no zadde hondilla, añára Rohingyar uore zulum beca beci goijjé, ar sói beca beci gorór fán no lagedde óile onorattún. Toi ICC court ottu arrest warrant bair kiyólla gorá foijjé. Toi ar ekkán hotá óilde bái, ziín 8 bosór fán Rohingya kempot así bái, yían ekká de añárálla de dhoóñr ocánti zibon haçai de añára. Honikka hono cánti zibon no haçai. Kiyólla hoilé bái, 8 12 góror bútore cánti zibon haçai hoódde íba honnúa. Íba honnúa háttú lagedde Rohingya beci cántit asé, beci cúkot fori goi, beci mani dec fórai félai, en hoiyóre hoódde íba honnúa. Endilla buzér de golot buzér. Beci dhoóñr golot asé bái, endilla ze buzér de. Ze óibou goi. Fura duniyar mazé ze óibou goi, endilla buzér de manúic beca beci lok fa zar, ín bekkún golot asé bái. 8 12 góror mazé rati rat bór gúm zai bái, bina sóore te kurar giyattún añáralettún nele fán neliyóre. Buzón bái, solafira gorédde manúic, únor beci kúcit asé fán lagedde, hodún manúic asé, tará beci golotot asé. Añára kúcit bilkul nái bái, kemfor mazé. Toi bái, añárar uore beca beci zulum goijjé. Toi añára ekká de to aijja 8 bosór fán sai sai accílam de jinis accíl. Toi hálot zibá soler bái, ziín 8 bosór fán aijja sai sai accílam, bisar endilla goríyore mani gór bari ar Rohingya loiyóre cúndor gorí mani zendilla Rohingya sar, endilla loi zai faribár ekká de ziyán mani zai faribálla bóli kucíc accíl ar goijjíl de asé. Mun mat ei hálot mutabek buzá zadde yían lok fa no zaibou. Zibá repatriation óibo, e repatriation or mazé mamala yían bilkul lok fa zaibou de yían dahá no zar hálot. Te bái, etolla beci bafir. Te bái, onora to hoi faro, zibá Daktor Yunus sáb zibáye endilla Kemp kurir mazé ekkán hotá hoilé onoráttu kéyal táibo, espicor mazé. Ei Idot, Idor nuwas eçé foilleyó, aiyédde bosór Idor nuwas eçé Bormár mazé foribár ki gorá zaibo? Foribálla bóli ham ókkol goríbo hoiyé. Dile ibáttu onorár hotá yián kéyal asé né? Te bene añára eçé no zai, espicor mazé, kintu añáráttu kéyal asé, fúinne mottó añáráttu buzí félai. Te bene endilla hár ekkán jinísoré notice gorá foribó, buzíbolla kucíc gorá foribó. Folana ekkán hotá hoiyé, éti añára hárej gorí no diba, buzíbolla kucíc goríba, báfiba. Yián kiyólla hoiyé dé, hondilla báfa foribó, yiánolla aga fisá báfa foribó. Te bene onoráttu asté asté bodola foribó. Agor zibon ziín goijjó, íin ehóno zodi íin goró, dile bene ehón agor zibon zindigiloi, ehónor zindigiloi bilkúl bec kom ói giyói, etolla onoráttu bec kom ói zagói foribó. Age hondilla solílam, ehón hondilla soli no faribá. Age 2024 accíl, ehón 2025, buzó né bái? Totolla update ói zagói foribó, buzíbolla kucíc gorá foribó hár ekkán ciz. Toi bái, añí onoráre yá ziín hoiyúm, íin óilde Folostinor Gazar report. Israel torfóttu bái, Khan Yunisor mazé, Gazar Khan Yunis ziyán zaga asé, céher asé, yíanor mazé hámla goijjé, ekkán góror mazé hámla gorónor zoriya tin zon lóti ek górot, gór ekkánor uore hámla goijjé, air strike goijjé, óttu helicopter, plane loi, fighter jet loi, te hámla ibár mazé tin zon lóti manúic mara giyé Khan Yunisor mazé. Tobe ekkán sobse dhoóñr report óilde UN or torfóttu hoiyé dé, Israele bóle bái lattát mazé hámla ókkol gorí zar Gazar mazé. Te Gazar mazé lattát hámla gorí zar, te zibá UNRWA asé, ehón agency asé zibá hoçé Gazar mazé ham goré dé asé, íbar torfóttu hoiyé dé. Mani report mutabek bóle bái, ei UN or report mutabek 100 Folostini fuain yátoba fuain mara giyé yátoba gáil óiye. Mani mara giyé dé gáil óiye dé bekkín dola gorí bóle bái, dola goillé ek dinor mazé 100, 100, 100 fuain yátoba mara giyé yátoba gáil óiye 100. Mani total miliyóre 100 fuain mara giyé yátoba gáil óiye Israelor hámlar zoriya. Zibá ceasefire báñgiyóre Israelor torfóttu 18 tarikká hámla goijjé marisor. E hámla gorá cúru goijjé lóti Israelor torfóttu ceasefire báñgiyóre. E hár din 100 fuain, 100 fuain mara giyé, 100 fuaindor bútore yátoba mara giyé, beci fuain mara giyé, yátoba kessú fuain gáil óiye, kessú fuain mara giyé, mani mutmat 100 fuain, gura fuain, noóile mara giyé, noóile gáil óiye, noóile mara giyé, noóile gáil óiye, ek dinor mazé daily ki gorí dile, mani femiya mari dile, 100 fuain mara giyé, yátoba gáil óiye, Israelor torfóttu endilla gorí hámla goijjé dé. Bura de dhoóñror hotá no hoó bái. Sirif gura fuain 100-or bútore zodi mara za dé óile, gáil ó dé óile ek dinor mazé bái. Toi baf Israel toi hondilla gorí hámla goijjé ar hondilla gorí zulum goré bái. Toi bái zulum kiyá no goittó? Onora ekkán buzó. Ze dec duniyair mazé gal maittó, añára endilla beci insafor ham gorí, añára endilla insaf ola UN ore baindé, Human Rights Watch ore baindé, en baindé ze Amerikaye, buzó né bái, beci insaf ola ókkol. Ei Amerikaye zodi Israelore zodi do de dóil dor, do yián loi ki gor, hámla gor, do yián loi maincóre mar, do yián loi ki gor, ze bisar goríbo te zodi do de dóil bái maribólla, masala ukkotta, farar ukkotta zibá asé, óciromot zibá, ibá toré onor ekkán do de dóile, folanar bekkún haçi fela goi, tottú sinta gorá no óibo, nái así de none, zere za fore nái saim, en hoó dóile bái en, toi one ki goríba? One saiba né, e thaimor mazé toi power wa, toi bái endilla ariya. Ei Amerikaye bái Israelore zeto ma hátiyar ókkol der, do der, fani di bái, hátiyar der, toi Israele hoó de ki, ze bisar goríbo, ze zibá dhoóñr asé, íte zodi añáre hátiyar der dóile, do der dóile, añáttu maitte ki? Amerikar hátiyar zeçé mone hoó eçé mari fúrai fela der bái. Toi endilla gorí zulum goré, beca beci zulum ókkol goré bái, hondilla bukka piyasa manúic ókkolore Israelor torfóttu endilla gorí zulum ókkol goré bái, honikka. Fura duniyai mazé insaniyot hoó de yián endilla nise zaibo de yián bái kolfona dá no goré fura duniyai. Toi bái ekkán sobse dhoóñr report óilde bái hoó de UN or torfóttu zari goijjé, UN or torfóttu hoó de Israele bóle bái estemal goré de hánare ar zin humanitarian ki ókkol asé, aid ókkol asé, modot ókkol asé, hána ókkol asé, íinore hátiyar hísabe estemal gorér Gaza mazé en hoiyóre UN agency torfóttu bái hoiyé. Ze Folostinor refugee ókkololla zibá UN asé bái, íbar torfóttu hoiyé de Israele hátiyar hísabe estemal gorér hána ókkolore, modot ókkolore hátiyar hísabe estemal gorér. Toi bái hátiyar hísabe keén estemal gorér de? Toi bái uggwá manúic hodin buwacca tái fare, hodin bukke no moribo manúic. Toi bái, ene hátiyar no ne. Tui hána fina no dóre manúic uggwá mori giyé bái, te onore bái ki estemal goijjó diya? Dole kum mari no mari, ore hátiyarore bon, hánare bon gorí, fanire bon gorí marila diya. Ode hátiyar estemal goijjó hodin lari bái. Fani, hána fani no diyóre manúic uggwá mari félaiye mani, dor kum mari marile zendilla, hána fani no di marile aró dhoóñr mara no bái, to ziyadi mara no ne. Te yián hoó de UN or torfóttu hoó de, Israelor torfóttu hána finare zin asé, humanitarian aid ókkol asé, íinore hátiyar hísabe estemal gorér Gaza mazé en hoiyóre UN or torfóttu hoiyé. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr report bái, Yemenor babote Amerikar torfóttu bóle bái, estemal gorá cúru gorí di félaiye, mani estemal gorí félar, ehón estemal hámla gorér, ehón ki loi gorér hoilé bái, onora só Amerikar, onora hoilam de B-2, Zin ki asé B-2 bomber asé, bomb in. Añára ziyán plane dekór, Amerikar sobse advance fighter jet, yíanor uore Amerikar torfóttu fighter jet nái. Tó báin, ei fighter jet iín loire, ettór iín loi zodi hámla goré hoilé báin, Yomonor hóti gorí foribó. Tó báin, onora báfo, Amerikar niyot hondilla hótora, hondilla hótora gorí báin hámla ókkol goré só Yomonor uore Amerikar torfóttu. Ei B-2 bomber iín loi zodi hámla gora cúru, hámla gorér báin ehón, hámla gorér, yá zin hámla gorér bekkín iín loi gorér de. Tó báin báfo, Amerikar niyot hondilla hóraf musolmanolla buli, ar hás gorí Middle East olla buli, Iranolla buli, ar Iranoré support goré de group inolla buli, Amerikar hás gorí Donald Trumpor niyot hondilla hóraf onora báfo báin. Hálot báin Middle East or mazé aró beca beci bodoli zargói, sar mottu aró hótora óibar asé de báin, bála óibar bilkul nái. Oin dóri sairá ottu oin dóri de. Oin dórai doya asé de báin, nifai doya nái, hálot beci hóraf Middle East or mazé. Tó báin aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tó báin onora bekkúne video gán share gorí support gorí zaiba. Toi bec kom gorí comment gorí hámaka hoi aiba. Aró cúndor gorí bolla buli kucíc gorim. Toi eddur foijjonto ze báin sai aiccé tarár dilor bútottu cúkuriya. Tó báin video gán share gorí channel subscribe gorí support gorí zaiba. Aijja eddur báin.